1976 bisio a jorani Bharat hakotorni montri bokhorok Indira Gandhini Congress haphang 42BC Constitution ni raida swlainani bisingtwi introduction o socialism tei secularism o kainwi word thepajakha. Bharat hakotorni sinimung wngwi swkangni simino Constitution ni introduction o sovereign, democratic tei republican word thepajakha. 1976 bisio abo bai baksa khe thepajakha socialism tei secularism o kainwi word bo. Phiyaba o kainwi word no twiwi Supreme Court o mamla khlaijakha. Mamla khlainairokni mung wngkha kwcham BJP ni MP Subramanian Swamy, hoda hamkrai khlainai Balram Singh, Advocate Ashwini Upadhyay. Constitution ni koklam pandao socialism tei secularism o kainwi word no Constitution introduction ni phataro toninani bagwi yapri naharkha hwnwi sakha mamla khlainairok. A mamlano twiwino thansa khlaiwi tangsalo Supreme Court o hearing wngkha. Supreme Court ni Chief Justice Sanjiv Khanna tei Justice PV Sanjay ni bench o hearing wngkha. Bureau Report, Kokkhorang.